ที่จอดรถอยู่เนี่ย ซ้ายมือที่กำลังเห็นตึกเนี่ยคือโรงซ่อมครับ แต่ด้วยความที่ลักษณะมันเนี่ยชั้นสองอะ มันคือใหญ่ ครับ Ācariya deva sabbaguṇa sotthi buddhassa. Namo tassa bhagavato arahaṃ gacchāmi. Dhammaṃ namo tassa bhagavato gacchāmi. Sīlo me, sīlo me, buddhadeva vena sabbadhammānubhāvena sabba suriyo va pabhaṅkaro nisarī punto ca dakkhiṇe khaṃ vadane niccaṃ sukhaṃ siddhilābho anantaraṃ paripuṇṇaṃ siddhi tejo. หน้าอีกทีครับ รอบๆ นะ Siddhi dhammaṃ siddhi kariyaṃ siddhi นายมองหน้าสิ Namāsayo, lokavimāsayo, lokavidū. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vinassantu siddhikāra. Namo buddhāya.